Hawmawr ghaq nawq hawmawr ghaq tiqtiv nar, arlawq-iq teumirnae, aqduimaf tiqpov nav ir nar, tiqpov nav gar ghaqmiq aqdir lar mae lawr-iq, jadoer ghaq tiq gar lawr-iq, lo mqshir taq gar haw nar, arlo lo siq laer aqjeq-awq laer laer aqdir nawr maqanr ngaeq nga laer deuq-a. Aqdui-a tsawrhaq yawqha navluf yawqha geufmawf-eu jeq-anr maqtaf taq-anr dawqpaeq taq mae. Aqdui-a maqmawf ler jeq siq-ir nar-eu arjawf lar paq-aer nga laer tiq ghaq maqjeur nmr laer deuq nga lawq. Aqdui-a miq lawr ghae nar บริษัท khoer aqjox aqdui nya lawq, khoermya laq-aer-awq maqjur ler jawr. Nar teumirnae, iqnan ngar aermawf-aq aqduimaf nymrcov arghaer heu jir ni-euq hawle nar, artiq ghaq nae tsov-aq lor ghae nga lor ghae nga laer, tiq ghaq tirghaq hawr lor tiq aer kharya mae nae aqdui tsawrhaq lawr-iq. Nar iqnan tiqpov nav, ardov ban yurlar nae hawmawr ma jir ni, tiqdeuq nav saq-aer tav lafkhoer nar sov maqanr ngaeq-aer nae nga lawr, nymr nar sov mawr deur laer ja mae lawr. Khoerdeuq tsov mawf-eu khawf jawr nga lawr-iq, tiqpyawq laer jir-eu gar uqyaer dov laer jaev lawr-iq. Tiqdeuq-aer nar sov par nya laer kur nga lawr, ngar nymrcov tsov arghaer mae aqdui yawr khawf nga laer cawqcir haw-ir lawr-iq. Par nya-aer nar aqhaq boeq mya boeq boeq boeq-aer kurlor tsov tiqdeuq nav heu jeq tsawr nga. Haeq nar ardov ban yawqha nar aqyawf ลักษณะ lawr-iq, yawqha-eu เอกลักษณ์ yawqha mawf jeq khoer, aqkaq-eu yur-eu khaq boeq lar-eu jeq nar, heujeq tsov mawf baqda mirnae aqyawf nar heujeq tsov dov laf. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqpov lar yalar uqtaq-eu heu laqkhaq jawr ma cawcaer ma lawr-iq. Ardov ban uqshoe armyanni aqjox tsov-awr nae aqjox ghae-awr nae tsov dov laf laer bi ja laer dur-euq aqyawf jir maqja lawr-iq. Nar aqli ngar-eu gar tiq tiq kaq lar lar jawr-eu mirnae, ardov ban aqyawf yur tsov tsov-eu artiq arnyawq khof gar laf-eu tiqkhof, nawmaf nar, aerjeq nga lawq. Yawkawr ma tsov mir-aer taeq lawq paw lawr mur deuq mir-aer yawkawr kawr tsov ghaq yawkawr ma maqdeuq nar lawr-iq. Nar ardov ban yawq nar lawr lawr tsov mir-aer tiqkhof tsov byan gar jeq lawr-iq. Teumirnae tiqpov nar nymrcov-eu heu jir ni-euq aer ma. Aqlawq aqlawq-aer tsov laer uqmyanr ni jawr-eu mirnae lawr, ngar mae ardov ma. Ngar mae, uqmyanr ni ya jawr mir-aer lawr laer tsov ma lawq. Arhu-euq nymr lawnmr-aq uqjir ma saq nae tsov mir-aer, pu ghaq khaer nae micaer dawq-awr yawr arneq cawv-awr le nae kov kov-awr kov-awr teutav tav deuq-awr tiqnan laer tsov ghaq-aer yur lar dav shawq mya-eu tiqpaq lawq. Maqkeuv nya ghaq laer jir maqjawr maqmr nya ghaq jir paw laf-awr paw uqjir cawq mir dawq cawq mir-aer teugar-eu lor paf lawr, markaq-eu lor jawr lawr, jeq khaqmoq-eu lor janr, markaq-eu lor janr, boetaeq heu lor janr lawr laer gar jawr nae gur deuq gur cawq mir cawq mir-aer. Nar iqnan aqjeq ghae-eu myav myav ya tsov-a laer lmqmawq tiqkhof tiqkhof-aer. Aqyuif arhu jeq-aer-eu heulof tiqpov aqcuiv aqcuiv-aer-eu lof tiqtiv arjanr mir mae nae yawqha. Tsovjeq tsovkawv khoer parlar mir-a lawq. Heujeq yur tsov-a khoer-aq mqtsov nya nar, khoermae-aq. Tiqpov nav saqlaq-eu aqcawq yur tsov tsov lar maqcawq bav-ir nga laer mae ngaq-a lawr-iq. Cawq bav-ir nya ir nar-awq khoer jawr nae dawqja ja-aer-eu gar, lafmyaq lafmur mr-eu gar mir-a lawq. Aqpuiq taq laer uqni mr, arngeur ghaq-anr taq tsov nae-awq geuf nya maqngeur, arhu uqjir yur tsov gar-awq sheuq-aer jeq-euq taq ya maqya gar geur nae lawr-iq. Aqmir aqbur deuq-aq, khoerpav tav maqdav ler maqaer mirnae lafov paw jawr nae aqjeq cawq mir ngar aqli deuq jav gar haiq heulof nae tiq-aer khaeq nae mr gaq. Nar nymr-eu yur lafkhoer nar, mirkhawv nae tsov mir-aer lawr, gaqguir-a nae tsov, ghawqmya jeq nae tsov da canr laer khawf loq ma. Nar heu nar, nawmaf taer tsov laer ma. Canr maqkuir ya lor saqlaq. Kuir ya lawq. Nawqnae noeqdov ngar-iq, lor tsov ma laer lawq. Lafhaw tae nae byav dov lawr-eu, arnav nar noeqdov nya nga lawr-iq. Ghawqmya pov iqnan gar, nar ngar ghawqmya pov, mirnae nar-eu maqkhawf taq mae lar mr-eu nar, aqyawf nae yur tsov tsov garkawv nar, maqaer paqkaer tiqjeq khawf mae lawr-iq. Heulof jir taq-eu aqyawf ter byav yaeq ter yaeq ter lar jir nae tawf-awr nae taev taq-eu gar deuq lawr-iq. Nar iqnan khawf ghoe taq-eu bi hawq mawr mawf nya yawf bi nar-eu kawv jir jir-eu, artiqdeuq nar darkawq yawjeq dzae dzaeq lar nar beu, aqduimaf jeq mar sharnoeq nga nar mqjaq keuq-eu khawf mqjaq sharnoeq dzaeq mae lawr-iq. Aqyawf nar gawrmuiq sharnoeq ngaq-aer paw jeq arma baqdaq bae dur-awq la-iq lawr-iq. Ghoqcaeq lar caeq caeq-aer kar-eu byaerdzaeq lawr-iq. Teumirnae nuinoeq yawdov nga laer, heulof-aer noeqmuiq ma lawr. Ardov ma aqyawf jir ni yur tsov tsov-eu lafkhoer lafpyawq pawqtov jav-awr nae tsov tsov laf nya-euq, Miqyaer aqdui-anr bae bif-eu lafsawq kharkeuv lof-aer khar ghae nya lof-aer aqdui nymr nya tsov mae. Arlawq teu mirnae iqnan ngar aqdui tiqpov yawq tmr nae Jarlif tiqtsanr gui lar ma haeq. Tiqpov lar yawq tmr nae Jarlif tiqtsanr gui lar ma. Eqbersov ghof yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer lawr maeq laer gov nae taq nga. Nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-eu ghaq Miqyaer mae. Tiqpov par gui ma de. Nymr yawqnymr navluf-anr tsov-eu yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-eu ghaq Miqyaer mae. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Iqnan lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawrle-awr nae ngamaf-anr gaq bifnaeq laf laer tanqshar mawf-eu ma. Gar dov ban yawq nymrjir yawshuif tsov ghaq baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr anaeq mawf-eu gharduq, Heugar tiqkawv lof-aer larkeuv taq-awr nae jawr-eu ma. Teubaqda mirnae iqnan mr-eu shar-eu jeq lafkhoer ardanqbae ghanrcae arsaq ngae keuvni dawqmaeq-eu deuq mirnae narhaq deuq khoertav aqda Miqyaer nawq-eu deuq bikeuv lawr. Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma. Nuirkar nya mae lawr. Nuirkar nya taef. Aqdui aqkar dawqdaq jav nar beu tiqghaq nymrmuiq tsov nar aqyawf pu khanqsaer, tiqghaq yarma tsov nar aqyawf pu khanqpaeq-aer mae jawr-a. Teumirnae iqnan maeqjar kaq larkeuv nar-aer gar dovbaw yur hawmawr nar dirni maeqjar kaq-anr tsovtaq-euq bae ya-aer mae. Teubaqda mirnae iqnan Jarlif lafkhoer ghofdaef taq-euq lof-aer, nymr dav dav-eu arnan heu nan-euq lafkhoer ardanqbae gar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Arlawq aqduimaf nymr yawqnymr navluf Jarlif lafkhoer aqjawr laer tsov-eu yawsanr baw-eu mae laer ghofdaef taq. Teumirnae iqnan aqdui nymr dav dav arnan-euq lafkhoer Yurdav maqdav lawq nmr-aq, heugar ghawqmya ghaq tsov tae ngae, nymr heu nymr aqsur ghaq nymr ngeur jav laer aer beu-a lawq. Ngeur mae laq? Aqdui nymr dav dav-eu dirni nymrsanr bisiq-euq gharduq tiqjeq. Arlawq, nar naqba tiqjeq nymrsanr bisiq-euq. Nar teumirnae iqnan aqdui gar lar-euq beu ni sanr paeq, heugar ardov baw nymr-a laer siqnya-euq baqda mirnae, maqyaer ir-eu maqkeuv lar-eu maqmir-aer, ghaqnaq naq-eu jeq tsaqlar ngae khawf, aqduimaf nymr dav dav lar-eu sanrhaq lar siqnya ghae nga. Ngeur mae aqduimaf lawr-eq, lar siqnya mir-aer ya naq lar ghae nga. Aerkhawf iqnymr lawnmr-aq heulof ja ngae maqngeur lawnmr-aq, aqcawq kanr ir nae uqcif tiq mir yaf-ir ir yawr yawrma-anr shaq nya nymr-a lawr, nawmaf-anr yaf-ir mawf mir-a. Yaf-ir ma laq, aqcawq nymr tiq mir-a nar yaf-ir haw ma laq. Arlawq, arhu-aq maqghae nya mir-aer, garma can mir-aer, maqghof keuv nya mir-aer yaq nga. Aerkhawf nymr heu zir-aq, uqcif ghoer jir pawlar khawf, arjir myanrlar khawf, aqjox ghawq lawqliq lo keuv laer kar kar can mir-aer, aqcawq kanr maqyaf nga jir tov ghae-ir nya le. Nawmaf-anr tov ghae. Aqcawq kanr yaf-ir-eu yawshaef lar khawf, yawqha nae uqmq nyawq-eu jir baeqlaf khoer maqanr nar yawq maqyuf khav ler. Uqnyawq baeqlaf khoer uqmq-ir siq maqjav mir-aer yawqha yawshaef lar maqkeuv mirnae, maqyuf khav ler nya nya taef. Arlawq, kar nar noeqtsoeq jawrpar khawf ngeur nymr nar, aqjeq nga ความสะดวกสบาย khoer, yawqha irkanr jawr ngae maeqdoq khof khmq sanqjov darkawq ni hawr nav-anr siqtsov taq-euq lawq. Ir nar, bar lafyaer bar nyaef-aer bar bi-awr nae, parcaev lafsiq bar jav bar siq-awr nae, yufkhav taef. Nar aqcawq kanr ir nar, hawr nav-anr ir khawf aqgeu deuq ir khawf, yawzeu bawba lawr, maqsar marsar ghae ghae-aer, yawshaef yawlar khawf maqkeuv mirnae, yuf khawf maqyuf khav maqler nya taef. Arlawq, aqdui baqda mirnae, aerkhawf ni, ghaenya nar, ardov baw nymr jir yawqha navluf bi yaf lar gharduq tsov taq ghae nga lawr. Sanq jir ni-euq arhu baq-euq aqjeq nga sanq bola lawr-eq, arhu beuq bawlaw nymr ma laer tae tsov mae-awq. Ardov baw nar arhu tsov taq mirnae, uvlaw khawf nyiq law taef laer maqngeur jeq nga dov baw-iq. Arhu mya law law taq ngar lawr. Nymrtanq nymrdzaq arlawq. Teumirnae, arhu aqduimaf aqkaq nae dawqdaq daq-eu lawr mardir-aq, tsovkeuv taq maqjawr-a siq, kaqdmq siq tser siq law laer nymrma siq tser siq kaq tsov aqjeq-aer mae lafkhoer aqgeu zir aqgar tsov gar taq ghae siq. Khoernav tir-aq maqtsovkeuv taq jeq-a siq tir-aq. Aerkhawf ni, yawmyaq law law taq maqjawr khoernav nar maqkeuv laer khawf ni-a lawq. Teumirnae heu jir ni aer ma iqnan yawbae yurdav dav nan lafkhoer nymrsanr bisiq-eu nar yurdav dav-anr ya lafkhoer, ja-ir nar, aqdui khar tsov mawf-eu jeq, khar mr mawf-eu jeq, khar janr mawf-eu jeq, khar loq-eu jeq bifnaeq laf-euq aqsur ghaq nga laer bisiq-a nan jir nae, khoer-aq jeq jir laer, nymr yawq nymr navluf tsov-eu yawsanr baw lar yawqjeq navluf-anr tsov ghaq tsawrhaq-aer, Miqyaer-a, Miqyaer arlawq. Iqnan aqduimaf-euq Miqyaer heu darkawq darlaf har ngeur-eu jeq aqdui-anr maqbae naeq lawq nmr jir ni-euq, ardov baw jir nuinoeq-ar navni ganr aqdui-anr tsov mawf nya-aer noeq-awq laf-aer kar maqya deuq arlawq dov baw-a. Arlawq, aqdui baqda mirnae haeq heu jir ni yawbae yawsanr ghaq bisiq-awq ngeur nyiq jeq jeq nar khawf, yawqjeq navluf aqdui-a khar tsov mawf jeq tsov-eu, khar janr mawf jeq janr, khar deuv mawf jeq deuv ni baenaeq laf-euq Miqyaer heu laf-anr jir ni noeqmawr-eu arnan tiqnan pyeuf-a lawq. Aqyawf baqda mirnae iqnan aqduimaf nymr-anr aerkeuv lef-eu taf nar, aer ma iqnan arsaq saqlar ni gharduq ngar nyiq kawv ja ler naeq ma jeq mirnae yurdav dav-eu nar, nar yurdav dav gharduq nar Miqyaer bi hawpir-eu nar nyiq gar tiq gar nar khawf ni, Miqyaer guiqlanq bi bif-eu nar yawbae tiq nar-awq ngar iqnan nymr laer aer-eu heu tiv-eu lafkhoer aqdui tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer nae naeq mqtaq-eu jeq aqjeq jeq jav mae laer yawbae tiq gar ghae aerkeuv mawf nar, iqnan aqduimaf hawmawr ngae, nymr laer maqaer Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer, aqdui-euq heu lafkhoer haw-a ghae tiqjawr yawdov dov laer mawrlar-eu ghaq, Eqdeq yaerkmr laer kur-ar Miqyaer aqdui mae laeqhmq. Arlawq, teubaqda mirnae iqnan aqduimaf zaq huiqlar ngae tiqjawr mae-aer, nymrsanr jir teq baw aryaq keuvlar nar arhu banae nae, nymr tsov tsov-eu gharduq nuima tawrkhanr nga tsawrhaqzaq teu lawr lawr. Arlawq, aqdui aqpoeq aqbawr aqdui aqma aqda jir ni, aqdui maqdaef le-euq khoer nae nymr tsov-eu nuima anr nga. Yawbae aqgar nar tsawrhaq huiqlar-euq taf nar, miqyaq sheuq-awr miqyaq sheuq taf nar nymr dawq yadaq-aer khoer nymr ya tsov baw-ir. Arlawq, nymr ya tsov baw-ir ghae nae mae. Nar teumirnae Eqdeq yaerkmr lafkhoer Miqyaer jir ni tsawrhaqzaq bae-eu taf maqbae-euq khoer nae nae Eqdeq yaerkmr baetaq nar, tsawrhaqzaq bae taf nar Eqdeq yaerkmr bijawr. Khoer-aq mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr bae nymr laer mawrlar-aer ma. Khoermirnae, Miqyaer teu aqdui mae arnav gaq-eu nga laer aer-eu taf nar Eqdeq yaerkmr jawr ngae-aq, iqbax maqjav-eu baqda mirnae, iqbax maqanr-eu mirnae, Yamr maqshaq khawf Miqyaer nae arsiq arluv baetaq ya kur-eu gar jawrjawr-aer tiqdaev tiqlof ya dzaq-euq aryamq pyeuf. Aerkhawf ni tiqyamq keuvlar ngae tsawrhaqzaq iqbax anrlar-euq baqda mirnae Miqyaer nae taqdzaq laer aer-eu arsiq dzaq-euq baqda mirnae, nymr yawmuiq nymr khoer zif-eu nymr maqjawr-ir nya-eu nymr khoer iqbax anrler-euq baqda mirnae jawr-ir-euq baqda mirnae, Miqyaer nae parbi taedov lef-eu ma. Nymrbaw par taedov lef-eu taf nar, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq teudeuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu iqbax anrler-euq khawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae nymrbaw-aq, nymr nyiq nymr tiq nymr-aq gar par laeqhmq ir nga aernar, mirtsaq-eu siq-anr nymr aqdui aqjawr-eu gar บ้านชั่วคราว laer nga. Jarlif lafkhoer gui-ir-eu taf nar, nymr laer teunav nar maqmawr lar-aer-awq saeqghawv laer mawrlar-eu mae mae. Saeqghawv aqjeq mirnae saeqghawv laer aer nga aernar, mirtsaq-eu siq-anr aqdui daef-eu maqmyanr-eu mirnae, iqbax mr-eu mirtsaq-eu siq-anr aqdui yawdaef daef ngae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, aqdui nymrjir tsov nya-eu gharduq Miqyaer darkawq darlaf bae-awr nae nymrjir bi tsov. Nar teumirnae aqdui-euq tiqjir-euq lafkhoer heu yawdaef daef ngae, jarlif lafkhoer hawle taf nar, 120 khof taf-aer yawkhav maqdaef dzaeq-ar maqngeur nar, 70 laer daef-eu laer daef-a laer aernaeq taq. Aerkhawf ni daefle-euq taf nar, 70 khof maqngeur nar, 120 khof yadaef lawr-eu khawf, tiqkhaeq tiqyamq nymr-eu nymr-eu lafkhoer yajawr ngae, aqduimaf nymr maqbaw nar, haeqghaq navnav duq maqjav-eu lawq. Teumirnae aqdui aqgar gar yur ghoflar ngae mae-aer, Miqyaer dae dae-aer ghoflar ngae mae-aer, aqdui duir duir ghoflar ngae mae-aer, nymr nar aqdui-euq nuima sharduq tiqdeuq pyeuf. Nymr sanrjir maqbaw nar, aqgar yur nae ghoflar khawf urler khar-awq maqya, uqyaer yaer nae khawf caev yaf khar-awq maqya, oe gar lar khawf caev yaf khar-awq maqya. Haeq teu baqda mirnae, mirtsaq-eu siq-anr aqdui yawdaef daef ngae, Miqyaer mirnae aqdui-anr bae nymr bijawr ni gharduq nuima tsaq nar, dzair smq nymr tiq nymr nymr aqgar laeqhmq taq nga laer aer-eu taf nar, mqtav mirkhanq-eu nymr jeq. Yeqsur aer nya aqyawf ghofler nar nawmaf gharduq dzoerzaq lavsav le ma laer nga lawr. Arhuba ardanq bae-euq deuq yarkur jawr ngae-aq, Miqyaer dawqma narhaq ni leur-euq baqda mirnae, bi taedov ghae-awr iqnan mirtsaq-eu siq-anr iqbax-eu mirtsaq-eu siq-anr bijawr naeqlaf-euq lawr Miqyaer lawq. Kar nar iqnan iqbax mirtsaq-eu siq-anr jawr-eu tsawrhaq maqzif nya, maqgmq nya, ghawqmyanr maqdaef nya laer siqnya baqda mirnae, Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq bijawr ni gharduq khoertav jawrya lavsav lar-ir ngaq khoergar, maqpeuq maqcawv-ir nya-eu, ghoer-eu jeq maqjav-eu, sanqnaq nargawr maqjav-eu, nymr laer mawrlar mae. Arlawq teu baqda mirnae, khoergar yale ni gharduq Yeqsur nae laeqhmq ler-euq khoer-aq, aqkar-euq nymr ma khoer ma. Aqkar-euq nymr aqmaeq yale-eu laer aqdui-a maqsiq nya. Arlawq siqnya ma laf gar jawr-eu deuq, uqtaf mr-ir ma aqmaeq yajawr-aer laer tiq-aq maqsiq nya. Arlawq aerkhawf yawduq baw mae jeq. Arlawq yawduq baw ni jav mae laer Yeqsur lafkhoer nae taq-eu teumirnae, heu nar tsawrhaqzaq-euq gharduq nymr laer mawrlar-eu ghaq nyiq tsanr smq tsanr jarlif lafkhoer heulof-aer mawrlar nga laer aqjeq deuq-anr jaqgav naeq-eu ma. Ok, garkawv ir ur ma nymr jawr-a lawr. Yawbae tiqjeq aqdui aqjeq-eu mirnae Yurdav yadaef laf mae. Lawq iqnan Yurdav daef-eu arhuba aqpoeq aqbawr jir nae daef kale aqduimaf Miqyaer maqjan lar-euq khoer nae nae aqdui aqkaq Yurdav daef-eu jav mae. Arlawq jav mae laf ardov bawq jav mae ardov. Aqjeq mirnae Yurdav yadaef ngaq-anr tiqpov siqnya mawf-eu. Aqjeq mirnae Yurdav yadaef laf tsawrmawq maqbawq. Yurdav maqdav-euq khoer-aq, jawrler khmq mae laq? Jawrler khmq mae-aq, jawrler khmq mae-aq. Aqcu aqcu maqbawq. Yurdav maqdav gar jawrler khmq mae laq arhu jir. Aer tiq ghaq maqaer nga-ir laq? Arhu nar maqdav khoernar maqjawr-a lar nymr nar davlaf-awr nae tiq khof jawr nyiq khof jawr nae ursur mirtsaq-awq dav geuf laer lof-aer geufluf mae nymr Miqyaer nae dae laf-eu. Teuzanr aqgeu heu-aq dav geuf nya laer Miqyaer bifcaw mir-a lawr maqngeur nar arhu nar maqdav maqjawr khmq-aq. Aqduimaf tiqpov nav Jarlif-anr maqcaw ni yawqha yawqha taer noeq laer pyeuf-a. Yawqha yawqha taer noeq laer pyeuf-a. Aqdir aqmar nar Miqyaer yaq ni Yurdav dav gar jawrler paq maqngae. Arlawq jawrler paq maqngae. Aqjeq mirnae nar arhu ma Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jir ni Yurdav maqdav daef Yurdav dav-ir laer aernaeq. Yurdav maqdav ni nar maqghae nya paq ghae. Aqjeq mirnae nar arhu ba zir-anr jir ni aqduimaf aqkaq daef daef baw Irsaqleqlav tsawrhaq lawr yawr ma-aer durler nga laer bae. Yurdav maqdav nar maqjawrler khmq-a laer aer-eu maqkhmq aer gharduq kav mawr kav nar lawr. Yarkmr khmq lawr mr khmq taq nga nae lawr. Aqjeq mirnae nar Miqyaer Jarlif lafkhoer nar nawq-euq nuima ghawrmawr hawr nae keuv bae laer mr kar shar kar damq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer Jarlif lafkhoer dawrkhof naeq taq naeq teugar deuq bae. Nar nawq nae mr ya tsov ya-eu jeq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr juq taqhuiq taqmanr nae maqngeur nar aqdui-anr maqkeuvle nga juq. Aer teumirnae Miqyaer juq ya anaeq-eu laer mawf ma Yurdav dav-eu keuvle. Yurdav dav-anr Miqyaer anaeq. Teumirnae garkawv ghawqmya pov bae hawler ngae tiqjawr, aqdui aqkaq-eu jeq jeq kawv lafkhoer hawler nar Yurdav maqdav-eu khoer aqjeq mirnae maqjawrler khmq-eu la? Aqjeq mirnae maqjawrler khmq-eu la laer aernaeq ngae tiqjawr ma aernar, aqpoeq aqpiq-anr nae uqduq tanq-eu mirnae lawr lawq. Ngeur mae-aq, pawqlawq yaqkar nae, ircuf cuf nar pawqlawq khoer yaqkar nae, aqgeu deuq aqgeu deuq ya paq tiq ghaq ngaq-anr yawr siq le. Nar nymrshar aqda aqgar, aqgar yuf nar gar ya paq tiq-eu nga lawq. De, aqduimaf yawmuiq-anr hawlef de, naqshuir ni hawlef-eu taf nar, aqjeq mirnae maqjawr ler kmq-a laer deuq, dzeurlar ngae nar, aqpoeq aqpiq bijawr-euq paqlawq paqdawq taq-euq khoer paqka-awr nae yurtsov tsov nar puirka-awr nae, khoerba yursanr aqda khar yuf gar khoerba, aqpoeq aqbawr aqpoeq aqpiq khoerba ya bijawr-ir nga. Arlawq khoer-aq, aqnyir povjawr-aq tsovghaq-euq baqda mirnae aqpoeq aqpiq ya kur ur nga. Ya kur khofdav nga. Nar aqjeq mirnae nga aer taf nar, aqduimaf-euq aqpoeq aqpiq aqdui Miqyaer taq, Jarlif lafkhoer aqjox-aer nga nar, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Yaqkov Miqyaer, Irtsav Miqyaer ma, nawmaf-euq aqpoeq aqpiq-euq Miqyaer ma laer Jarlif lafkhoer awq dawr mawrlar mae. Teumirnae aqdui-aq, jirni aqdir aqma nar uqbae mirbae-eu Miqyaer-anr bae artiv kaqlawq kaqlawr lawr can loq-aer aqyawf nymr maqsiq duq lar nga. Nar iqnan aqdui Kalizaq jirni, nawq-eu yursanr jir-euq lafkhoer yawbae tsov-euq nymr pyav dzae jir nae tsov muiqnav par-eu taf nar, dzarni Miqyaer aqdui-euq yursanr jir lafkhoer yawshuif shuif laer parya bi anaeq, Miqyaer bi hawlanr gharduq. Nar maqjawr pyeuf-ir laer-aq maqngeur nga aerkhawf, arduq artiv teu ya tiv tsaq paq-aer nga aqdui Kalizaq jirni ngeur mae-aq. Arduq artiv maqtiv tsaq-eu taf nar, yuf ngae maqsar, jawr ngae maqtmq nga taef. Ngeur mae-aq. Yurdav dav-eu jeq teu tmr maqjanr, arduq artiv teu maqlavtsaq-eu taf nar, nuima maqsar nga. Noeqkhar nga, nuinoeq noeq yar baw nga. Arlawq ir-eu lar-eu mae-aer, heulof mir-eu paqnya, heulof mir-eu paqnya laer. Teumirnae iqnan aqduimaf aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, yurtsov ghaq maqkaq, Miqyaer-anr juq-eu ya anaeq-eu deuq, aqdui arduq artiv-anr zanrsanrkhof-anr lavtsaq-eu laer janr mae. Arlawq, maqjanr nar maqjanr khawf jawr-aq jawr nya nar, jawr-aq jawr nga aerkhawf ni, tiqkhaeq kanav, armr kar maqkeuv, maqsiq mrjeq shar kar maqcawq, maqsiq tiqjeq nav gar dzaq garkawv kar tiqdov-ar taf nar, heulof mir-eu paqnya, heulof mir-eu paqnya laer tsawrhaq yaq nuima lafkhoer nuinoeq noeq yar dawr baw. Arlawq, Jarlif lafkhoer jeq daefkawv lafkhoer hawlef ngae tiqjawr, nymrdav dav-eu aqjeq mirnae yadav-eu la laer Jarlif lafkhoer aernaeq-eu taf nar, aqgar Jaceuq sanqbof yawhuiq 127 yawnyir 1-eu 2-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq gar yawf ngaeq mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, manq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni lof khawf yawf ngaeq mae laer bofnaeq taq nga. Arlawq, teu baqda mirnae iqnan aqduimaf yurdav dav-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, aqjeq mirnae yurdav dav-eu nga aer taf nar, Miqyaer nae bi hawpir-eu gharduq yurdav yadav nga nyiq mir taef. Arlawq, uqshoe ardov bawr mae narhaq ma. Iqnan yur heu jir-eu lafkhoer lar mr-anr ngae, irdov lardov ni kharcan-eu tsawrhaq deuq guiqlanq javni nawr mr ma lor laer aer-eu khoer, aqjox ya mr-eu nga laer aer taf nar, nymrsanr aqda-anr Miqyaer hawpir naeq-eu lof-aer, nawq-euq zaq irdov lardov lar ur lardov can ngae jir ni aqgar jawr khawf, Sanqpaq Miqyaer bi hawpir law de laer nymrsanr aqma nymrsanr aqda yawqha irkanr janr nae yawqha nymrjir-eu gharduq guiqlanq yashar-eu, guiqlanq bishar-eu gharduq pyeuf. Teumirnae mirnae, iqnan aqdui tsawrhaq yaq tiq ghaq aernaeq-eu Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov tsawrhaq nae tsov-euq yawf ngaeq taef mae laer aer-eu teu, aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer aer ma, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 24-eu lafkhoer nar, Jarlif lafkhoer Yeqsur lof-aer naeq nga, ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaqlo khoertav nymr danrdanr tsovtaq-euq nymr-anr dur mae. Teumirnae uqshoe Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar aer-eu khoer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daefdav-eu nymrsanr jir maqngeur nar, nymrsanr jir maqzif-a. Miqyaer hawpir-eu jeq maqkeuvle-a laer. Aqdir mar nar iqnan aqduimaf nymr tsov tsov-euq heu aqjox maqzif-a le laer aer mawf mae. Arlawq, yaqkhoer heu dzanr nae tsov-euq heu, yaqkhoer nymr tiq nymr tsovtaq-euq yaqkhoer kawr yeur teu, วิทยาศาสตร์ nae cawtser-eu armyav khof nyiq nya jav-iq lor. Armyav khof, pov ni-aq armyav khof nyiq nya jav. Maqcawtser-a laq? 80 khof-anr nae 100 khof de. Khoertaf le nar, yaqkhoer teu-aq ni, nawr nymr maqkeuq muiq nar 100 khof 80 khof maqpar zif nga siq. Lafner laer keuq khawf ni yawkeuq yawdav pyeuf-ir ni. Arlawq, teumirnae aerkhawf aqdui sawr lef nar beu, or 80 khof laer armyav myanr siqnya laer nga beu lawq. Aerkhawf Miqyaer bishar-aer nar maqzif-a jeq, maqcir-a jeq. 80 khof aqyawf maeqshi nar, aqyawf nar tiqpar khof-awr tiqnan sawr taef mir-a lawr-e. Miqyaer nar lawr, teumirnae aqyawf nae sawr khaeq-aq maqzif nga 100 khof. Arlawq, teumirnae mirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer nae aqdui-anr ghaq bifnaeq-anr jawrshar dov jeq bifnaeq-eu heu, aqduimaf tsov ya taq nar nymr dav dav ngae aqjeq mirnae dav nga nar, awqshoe-aer jaev Miqyaer nae bi hawpir-euq. Arlawq, iqnan aqduimaf hawsher nawr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maqloq pir naeq law nar-aq, aqdui-euq myavnuiv heu arnavni hawmawr nya le, armawrni hawkaq nya le, armawr hawkaq nya-a. Nawr aqlaf teu armawrni beuq kaq nya le. Mawrmawr taef-a lawq. Mawrmawr taef nga. Myavnuiv armawr hawkaq nya le nar, gar jawq-awr nae heu kaq-anr taef jeq nar, kaq-eu lanr civ laer maqngeur taf nar, maqhaw-ir. Aer-awq, jaceuq sanqbof lafkhoer haw-aer nar, Miqyaer nar yuqyoer ngeur-awr yufkar maqbaw-a laer. Uqcif paw-aq yawmuiq shir-aq nanrghanr lawr yawshaef byaqduq pyeuf maqni. Ngar mir-a. Teu baqda mirnae aqdui tsawrhaqzaq yawdui baw-eu baqda mirnae, aqdui yur dav dav aer-eu heu tiqjeq jir ni Sanqpaq Miqyaer nae yursanr jir-anr bi hawpir bi loq pir bi ngaeq gha ma laer aermawf tiqjeq pyeuf mae laer, heu yawbae tiqjeq aqyuif nyir deuq-anr bae khoerlof aernaeq mawf mir-a de. Heu lafkhoer iqnan aqduimaf yursanr jir-anr jir lafkhoer daq ngae Miqyaer hawpir laer aer-eu-aq, iqnan saqlaq tiq ghaq kur-eu nae guiqlanq lof-aer bi shar nar, ghaq mae laer heulof maqngeur nga. Jarlif lafkhoer uqshoe Maqtaeq sanqbof lafkhoer nae daq-eu, Miqyaer nae aqyawf nae dawqmaeq maeq-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-awr nae daef-eu tsawrhaq khaqlo uqduq zeur danr danr nae tsovtaq-euq gar dur mae laer nae, zeur danr danr mawr khar shuif khoertav laer aqjox beugar-eu nga nae laer taf nar, Irsaqleqlav mirkhanq paw teugar nar khar shuif dae yawmyaq baqda mirnae, nymrgawq yawdoer deuq-aq nymr tsov tsov ngae, khar shuif khoer maqduq naf ni-euq, khar shuif khoertav nae tsov-aq ni, arlawq yawdoer mir-a lawr maqduq nanr mir-aer, ghartsov nar-aq uqyaer yaer nae ngae tiqjawr-aq khar shuif nae beu uqyaer yaer nae nar beu, yawpuq yawdaq ghae mae arlawq uqyaer yaer jaq laer baw nar, yoerdzae jir nae khoer zeur danq paw laelar nae gaqcoq nya-eu coq pyav coq shar jir-aer. Aerkhawf zeur danr danr laer aqjox-aer nga nar Irsaqleqlav tsawrhaq zeur danr danr laer zeur tsov tsov ngae nar, khaqlo loma khoer duq-awr nae duqmawr, duqmawr-eu deuq-aq khaqlo khoertav-awr gawr nae duqmawr nae irtsa tsov-awr nae, maqduq mawr-eu deuq-aq khaqlo lo zif yawhuiq laeqlaf-ir-awr nae tafdir-awr nae teugar ciqtur nae zeur danr danr nae tsov-eu laer gharduq bae kawr-eu haeq khoerlof-aer nar yawzif. Teumirnae Yeqsur Kali jir ni khaqlo teu aqjeq aermawf nga nar, khaqlo Yeqsur Kali aqyawf bae aermawf. Aqyawf-aq khaqlo lo zif pyeuf ma laer maqcoq-ir nya-eu khaqlo pyeuf ma laer aer nga. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq gar lar geuf-awr nae yurdav dav laer aer-eu heu tiqjeq nga nar, Sanqpaq Miqyaer anaeq-awr nae yursanr jir yawshuif-eu Miqyaer anaeq-awr Miqyaer bi hawpir-eu ma laer nae taq nga. Teumirnae iqnan aqdui tsawrhaqzaq nae lof-eu mr-eu shar taf nar, uqcif maqyuf ni yuqyoer ngeur ngeur-aer lof saef le khawf gardanr maqtsoeq-a laer nga Miqyaer nae lof pir-euq maqngeur nar. Aerkhawf iqnan aqduimaf uqcif maqyuf ni tiq ghaq maqloq coer aqdui nae hawmawr tiq ghaq yawdui baw-a laer uqcif-aer nae maqteumirnae, iqnan yawbae tiq Yurdav jeq mirnae dav nga-aer taf nar, Sanqpaq Miqyaer nae bi lof pir-eu gharduq bi hawpir gharduq Yurdav dav mae laer aernaeq mawf mir-a lawr. Nar-aer nyiq gar tiq gar, aqjeq mirnae aqdui Yurdav dav nga laer aer taf nar, Miqyaer lof pir-eu taef maqlof ni, aqdui-aq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqjeq laer par lof-a siq, guiqlanq laer lof ngeur nya-a? Ngeur mya-a? Aqduimaf guiqlanq lof mya-a? Lof mya-a? Guiqlanq laer aer-eu teu aqjox ghae-a laer aqsur ghaq aernaeq nya-a. Tsawrmawq deuq, mya ghaq guiqlanq guiqlanq laer ja gar nae guiqlanq teu aqjox ghae-a laer aqsur ghaq aernaeq nya. Guiqlanq laer aqjox ghae-a. Yawqghaq navluf yawr noeqtmq nga guiqlanq-anr teu nar, guiqlanq keuvle taef-a laer dawq ngaeq ghae nar nuima jir yawshar-aer khawf aqjox-aer laer bir tiqgar maqsiq nya tiq-a. Guiqlanq arbar mawrkawr aqjox ghae-a, yawtaef-a laf yawshir-a laf, mawrdo baw mae laf. Arlawq, heu jir ni tiqjeq nga. Guiqlanq bif nya aqsur ghaq. Arlawq, teu baqda mirnae iqnan aqduimaf ghawqmya pov ngaq-anr jir ni, aqduimaf dawq ngaeq ngaeq-eu teu, aqdui teunav nar maqnoeq shaw nya khawf nan khanr shir shir daef ka laf-euq gar jir ni laqkhaq caer mya de. Guiqlanq laer aqjox ghae nga aer-euq ghawqmya pov-aer le taf nar, lokeu mawf-awr nae can-awr nae, gaqcoq-awr nae, pov lavlav lar-ir dov-aer nae, shir paq-aer ghae jeq maqshir ni daef-aer gar bar-ir guiqlanq-a laer kur mae lawq. Arlawq, aerkhawf aqjox ghae nar maqdawr nya-aer khawf, guiqlanq teu-aq, doelof-a mae le taf nar, yawmuiq jeq bijeq lar gar guiqlanq laer kur mae. Ngeur mae-aq, ngeur mae-aq. Nar yawdoer jeq-aer nae guiqlanq laer kur mae laq? Guiqlanq yawdoer. Yawdoer jeq-aer guiqlanq laer kur mae laq? Guiqlanq yawdoer laer le. Aqdir aqma nar yawdoer jeq-aer guiqlanq laer maqkur-a tir ghae. Aerkhawf yawdoer laer kur taef. Doer laer guiqlanq doer laer laer nga nar, guiqlanq lawqdoer aqdir aqma nar nav-iq yawdaef daef zir-eu lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq guiqlanq yawdoer maqbif naeq-a. Dawq ngaeq maqghae naeq-a arlawq-iq. Aerkhawf guiqlanq yawdoer-aer teugar iqbax tiqjeq pyeuf nga nar, teumirnae guiqlanq laer maqkawr-a teugar, arlawq guiqlanq doer-eu laer maqngar iqbax tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae guiqlanq guiqlanq biza-eu aernaeq taq-euq aqjox-aer nga aer taf nar, Jaceuq sanqbof 127 yawnyir 4-eu lafkhoer aernaeq taq nar, taq laer aernaeq taq nga de. Uqshawq yawnaf-aer tur-anr uqcif zanr le ngae keuvni yawdaef daef dzaq-eu gharduq mrsaef le khawf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae aqyawf dzaqdui dawrdui bif-euq mae laer. Guiqlanq teu-aq, aqmyan myan oe laer-aq maqsiq nya nga aerkhawf, aqyawf nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, yufkhav khawf bif ma jer. Yufkhav luf ngae dzaqdui dawrdui bif ma jer. Arlawq, aqduimaf aqkaq dawqdaq nar beu dawqdaq daq-awr nae dawqcir can nar-aq jeq-aer laer, guiqlanq nar-aq dzaq-eu maqjir, ghaqkhav nar-aq dzaq-eu maqlof. Aqjeq jeq paq-aer nar beu arluf ma shawq-awr baq coer ma luf ma. Maqcaer-a lawq. Aerkhawf maqbaq coer-aq tiqbir nir ya tsov nga nae. Miqyaer ghaq-anr Miqyaer nae noeq-eu nae-eu tiqpov civ civ lof cawba cawba-eu tiqpov laer maqyur coer ma tiqpov. Tov-aer teu nga lawq, guiqlanq lawq. Nga lawq. Miqyaer nae taq-eu lof-aer yufkhavluf ngae jaqtui dawr tui bif ma laer baqda mirnae, iqnan aqduimaf ka-awq ka dzar ka ka paev ka-awq ni, aqjox huiqlar nga laer lof-eu ma laq, nawmaf tiq ghaq navluf-ir ma laq. Dawqpae-eu gar hawhawr lof-ir ma laq. Ngaq-anr nawmaf ghovshaw nya yufkhavluf-aer jaqtui dawr tui bif naeq ma-aer teu, nawr ka-eu nawq nar tir nawr ka nar beu. Bi huiqlar-awr nae bisiq le khoer-aq Miqyaer aqyawf gar le jaer lawq. Heubawr heu bi huiq-aer nae heubawr armyav siq bisiq le khoer-aq aqduimaf jawr nya. Guiqlanq bif-eu ghaq navni jav nga. Ngar myav-aq nyir deuq lawq. Teumirnae guiqlanq arbawr mawrkawr aqduimaf mawrlar-aer khawf guiqlanq aqjox za-eu nga laer nar aqdui lafkhoer guiqlanq taq-eu. Aqduimaf sheuqghae laf-aer tmr tiqnan ghae keuvle mr saef le haw. Gardanr maqtsoeq-a jer. Aerkhawf Miqyaer aqyawf Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhavluf ngae jaqtui dawr tui bif ma. Teumirnae mr-eu lof-aer coq-awr noeq-eu lof-aer tsaq-awr nae jaqtui dawr tui jav-eu taf nar, teu nar guiqlanq nga. Aerkhawf mr-euq gar nae guiqlanq maqbaw, mr-euq gar nae mr gar sarkar maqcoq nar, guiqlanq maqkeuv laer sawr mae-eu gardeuq. Teu baqda mirnae uqmya pov-aer ma iqnan aqduimaf jir ni, aqduimaf Kalizaq deuq jir ni, noeq-eu lof-aer maqtsaq dur-eu lof-aer maqtsanr ni, tiqpar laer nga lawr, arpyar maqzaq ler-euq lawr. Ka beu beu ngae, miq beu beu ngae, arhu ba arpyar maqbeu jaw nya nar beu. Lawrkhof-ir yaer arlawr ngae jeq jir beu jir-eu maqngeur nya beu naq taef-aer daeqtsaq-eu laer daeq mae lar lawq. Arpyar beu tsaq-eu laer daeqtsaq laer daeq taef-aer nawr daeq ni ya beu-a. Nar nawr-aer maqlavtsaq-eu taf nar, arpyar maqbeu ya nya taf nar, nawr miq beu-ir siq baf-awr nae, arjir beu-ir-awq mir, shaq tae lawq mir, ya beu-euq lawrkhawf maqbeu yaq nya laer ma. Ngeur mae-aq, ngeur mae laq nyir deuq-ar lawq. Aer teu baqda mirnae iqnan aqduimaf guiqlanq za-eu garma heu jir ni, nawq nae laejae-euq gar nae ir-euq maqngeur nga. Aqgar nae ir-eu nga. Guiqlanq bif-eu ghaq-euq nuikhanr lavshir-euq gar nae ir nga. Khoer aqsurghaq Aqda Miqyaer jeq. Aernaeq nar iqnan ardov pan jir ni, ghaqkhav arlef nar ngaq nae mqkhav dzaeq nawq taq, ngaq taf mqkhav dzaeq nawq nae haw lef jir-a lawr. Maqkhav aqjox par khav la laer, aqdui-ir-eu Miqyaer nae ghaq tawq-eu jeq jeq ghaq, ngaq taf-aer yawkhav mqkawr dzaeq nawq. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae iqnan yaq cu huiq jir-awr nae, nymr ya tsovdov-awr nae, nymr dawq myawqganq deuq javlar taq ngaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq mir-aer nga laer ngaq-anr le taq. Arlawq dawq mae sanqbof yawhuiq 8 lafkhoer haw-aer nar, ghaq maqaer, jawrshar dov-eu jeq maqaer, pyurshuir myawqganq javlar ni-aer, ghaqkhanr maqaer bifnaeq ghaq Miqyaer pyeuf-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-a laer tiqjawr-iq taqngae laer bof-a. Teu baqda mirnae iqnan ardov pan Yeqsur jir lafkhoer khawf aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf heu tiq-aer yajawr-euq heu Miqyaer-euq guiqlanq baqda nya laer tiqjawr-iq taqngae dov mawr le. Aqduimaf ma-awq da ma lafkhoer daefle ngae tiqjeq yurle-a lawq. Aerkhawf maqyurle-a, saeqdawv-awq maqyurle-a. Aerkhawf iqnan aqduimaf yawqngaef-aer burcoeni tiqjeq maqhaer ni daefle-euq heu, zaq khawf Miqyaer nae bifnaeq, guiqlanq khawf Miqyaer nae bifnaeq, nymr khawf javlar, lawqliq khawf jawrlar, zaq khawf cuiv jir, paq-euq ma khawf jawrle beu lawq. Jawrle ma. Heu Miqyaer guiqlanq aqjeq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer guiqlanq bif-eu aqdui jir maqaer naeq nga lawq. Aqmyan bif-anr yufkhavluf ngae, aqdui maqnoeq maqdur-aer jawr ngae aqyawf bif ma jer. Arlawq, or, ardov pan-anr laer ngar iqnan nawq-anr nymr bi tsov laer guiqlanq bif laer aqmaq tsaf gaq nga, aqcawq-awr maqtsaf gaq nga. Arlawq, teumirnae nawmaf guiqlanq taq-anr mae jir ni tiq ghaq-aer tsaf gaq maqloq-aer jer dawr daq nar, Miqyaer jir nawmaf-anr ciqcur ni dawr bifnaeq ma laer. Teumirnae mirnae iqnan aqduimaf guiqlanq za-eu garkawv heu, aqdui-anr guiqlanq bifnaeq nya-eu Miqyaer, nuikhanr shirni aqdui mrtsaq gar nae nga arnyaf ghaqkhav nae ir nga tsawrmawq dawqdaq-awq lar nga lor-eq. Guiqlanq dzaq maqjir laer ghaqkhav dzaq maqloq laer, ghaqkhav deuq nae bafdzaq jir-eu nar nga maqlawr nyae laer nyae laer coq yaq hawq jir maqya taq daev taq-aer ghae deuq lawq. Aerlar dov man jir nyae nyae laer ghae nga deuq ngaq lawr lor-eq. Aergar nga maqghae burdov jir ni lor-eq. Hawlef nar lafdur haw ni ghaq maqkhav nawq-a. Heugar deuq-aq, khavjeq dzaeq-a saqlaq arlov gar laer haw ma. Lafdur lov gar arlov laer par byan taq myae. Iqnan guiqlanq heugar jawr-eu aqsurghaq khavjeq dzaeq nga laer ghaq-aer bi geuf ma-aer nar, arlov bafdzaq jir can nar, ghaq miqjur jir tsaqtsaq nya taq nya jeq nga. Aerkhawf khoerlof-aer maqngeur nga laer siqlar nga jeq lor-eq. Jarlif lafkhoer boeqtaq-euq Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhavluf ngae jaqdui dawrdui bifnaeq ma aer-eu khoer-aq, jaqdui dawrdui bif-eu khoer-aq jawr-aer nga nar, arnaeq-eu tsawrmawq dawqdaq lawnmr-aq, dzaq ngae maqsheuq nar ir yoer tmq ma laer aer-eu mae-a laq? Aer-eu laq? Jawr-aer laer, dawr ngae maqjir nar ir ma tmq ghawq laer laer jir kuv-eu gar tmr ma laer beu aqyawf yawqha uqlar uqlar jav ma le tiq-eu laer laer ghae khoer-aq, artsawrmawq dawq ngaeq ghae jir nae artiv taer tsaqtsaq-aer ghae nya maqngeur nga laer noeq. Mirnae guiqlanq garkawv deuq tmr ghae nga nar irdov-aer, Miqyaer maqmuiq damq-anr guiqlanq yawdzanr maqmuiq jawr ngae aqdui yadamq nar ngae beu, bifdov-aer lawr dur myav naeq-awr arlaq smr jeq dur myav naeq aerkhawf bif-eu khoer of khof lar nga jir tiq ir ma tmq ghawq lof-aer. Haeq teu baqda mirnae jaqdui dawrdui jav-eu guiqlanq artiv teu haeq teulof ghae nga. Baqda mirnae iqnan Miqyaer-anr guiqlanq bikeuv ma laer aernaeq mawf nya. Aqdui baq Yeqsur jir lafkhoer yurdav dav aqjeq mirnae dav nga-euq sheuq-aer lof-aer, Miqyaer nae bi hawpir-eu nga-awq. Hawpir hawlanr lafkhoer bidaef-eu taq, nyiq gar tiq gar aqjeq mirnae yurdav dav nga aernar, Miqyaer-euq guiqlanq bibif-eu arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu aqjox ghae nga laer aer-eu taf nar, Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3-eu lafkhoer, lawrbaq gawrtaw, lawrbaq gawrtaw, lawrbaq gawrtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lof-anr arpaf kov-ir-euq maqbaw-aer, kharmr kharshar-euq jeq guiqlanq baw mae. Ni haeq gar guiqlanq laer kur mae. Lawrbaq gawrtaw daef-eu arbawr irnmq bae noeqkeuv mya lawq. Irnmq arpaf par dir-eu baw mae-aq. Jawrlav yaq arpaf par dir nar, par dir-a laq maqpar dir-a laq? Irnmq par dir nar, arpaf maqpar dir-aq jeq arbawr nae shuqlir lar. Sawq-anr tsaq lawr, sawq-anr tsaq. Teujeq arpaf maqpar dir-a lawq. Arpaf maqpar dir-a. Aer-awq heugar aermawf-eu guiqlanq heu nga aernar, jawrlav yaq-anr yaermanr yaq-anr mae-aer arpaf maqpar dir-eu arbawr lof-aer laer aermawf nga. Aermawf-eu nar, jawrlav-anr khawf yaermanr khawf cawqdav-anr khawf dzaq-eu bijav ma jer. Aer laer aermawf nga, Miqyaer-anr tsovtaq laf tsawrhaq deuq-aq. Lawrbaq gawrtaw daef-eu arbawr beu guiqcir khoer aqyawf ircuf yawqjawr navluf yashuif-eu baqda mirnae, aqyawf-euq mawrdo khoer arpaf nyir-awr arsiq arluv lo khoer mawf khoer aqjeq aermawf nga nar, ircuf aqgeu jeq aerkeuv mawf nga nar, Miqyaer-euq yawsanr lawrkhawf aerkeuv mawf nga. Yawmuiq yawshawr yawsanr Miqyaer khoer aqdui nae jawr nae, aqdui-euq yawsanr jir-euq lafkhoer guiqlanq bikeuv khoer-aq, lawrbaq gawrtaw daef-eu arbawr lof-aer bikeuv-awr nae kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw mae laer aernaeq-a. Aqmeq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq-anr nae Miqyaer arnavni laeq maqtaq nga. Tsawrhaq ghawqmya-eu Miqyaer-anr jan-eu nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqshar pov, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqpov ni, yawqha nuinoeq bawqtov nae mr-eu baqda mirnae nuisar maqza. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq dawrkav maqgav ni-euq Miqyaer-anr yawmuiq-aer lafjeuq shar kar-eu lawr. Iqnan aqduimaf aqgeujeq keuvle-euq maqkaq, aqgeujeq gavlar-euq maqkaq, Miqyaer-anr yawmuiq-aer dawqpae taq-awq laer gaq bifnaeq mawf nya. Awqsher keuv taq gar, heugar arcuiv par-aer mawf nya siq lawr-iq saeq-eu-aq, yawsanr jir aernar guiqlanq za-eu yawsanr jir bipyeuf mawf mya. Guiqlanq pyeufnaeq-eu yawsanr jir lawr, guiqlanq pyeufnaeq-eu awqsher nar, nymrdav dav-eu Miqyaer bi hawpir-eu, nymrdav dav-eu Miqyaer guiqlanq bipyeuf-eu nymrpov jawr-a arcuiv cuiv aer keuv mawf nya-eu gar, guiqlanq pyeufnaeq-eu, daqyan ha-eu lawr-iq ngeur mae-aq. Iqnan aqduimaf daqyan jir ni bilar mawf-eu nymr bipyeuf mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyuif nymr dae ba, heugar Maqtae sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 11 nae 14 lafkhoer haw ghae taf nar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq paer ghae-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu laer bi-ir ngae, nawmaf pu doeni irkeuv taf nar, yawmuiq taq-anr hawr nae irdav dav-ir laer naeq. Aqgeu yur dav-ir-euq maqkaq, khoer yur nawq-anr hageuf lawq nar, of-ir ngae khoerjur paeq-anr guiqlanq yawmuiq-aer bifnaeq yaq lawr, jeq nuisar of lor. Aerkhawf aqgeu yur-anr dav-ir ngae maqkaq maqhageuf, nawmaf-anr maqha naeqlaf nar, haqlaer cawqkhar nae of-ir-aer naeq. Haqlaer cawqkhar aqjeq mirnae cawqkhar nar, heu yur-aq guiqlanq za-eu maqgeur-eu yur nga laer tsaq tsov-eu. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf guiqlanq Miqyaer bi hawpir-eu guiqlanq-anr taer maqngeur, guiqlanq za mawfni Miqyaer-anr sharbui-eu taer maqngeur, guiqlanq za-euq mirnae aqdui Kalizaq guiqlanq ya pyeuf naeq nymrjir bipyeuf mawf nga laer aernaeq mawf nya. Ardov ma jir nae lawr, ardov ma yawqjir daqyan nawr-aer ha nya lawr-iq, uqjawr nav oe nar saqlaq-awr kanrdawq dae gha le-awq, lawrbawq dawr le-awq. Aqkar poeq-eu naeq-eu naeq-aer par pyeuf-aer siq nga jir lawq. Aqkar poeq-aer jaq daer ngar nuijir par jaq dov nae garpae yar ka taq-eu ur le guiqlar mae. Yawr-aer kuir aqnyir saqlaq-awr laer-a lawr-iq, aqkar poeq-eu aqyawf par jeq tmr meuq nae haer naeq aqyuif aqnyir nae bif yaq laer lawr-iq, gar kar daef lar nae bya-eu. Haeq teu lawr-iq yawqha guiqlanq za-eu taer maqngeur, aqcawq-anr jir guiqlanq bipyeuf naeq mawf nga heu Aqda Miqyaer. Teubaqda mirnae Yeqsur nya, aqgeu yur maqkaq dav-ir ngae nawmaf-anr maqha naeq nar, haqlaer cawqkhar nae of le lawr. Haqlaer cawqkhar aqjeq mirnae aer nga nar, nishawr bae aqcawq ja lawr-iq Jarlif lafkhoer maqmawf-anr taq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvlar ngae, haqlaer cawqkhar taq-eu tur-awr nae, teu paeq-aq, yaqlaer deuq maeq le mae, Yeqsur yawqlanr deuq oe maeq maqha geuf ya laer guiqlanq ya maqgeur ya laer sarkir kamq lar jer laer ja. Aqcawq tiqdeuq nar lawr-iq, aerkhawf ghaq Jarlif lafkhoer maqmawf-anr taq ya-iq. Aerkhawf Jarlif lafkhoer mawf-anr taq aqgeu jeq lawr mawf-anr taq nga aernar, aqgeu paeq-aq aqgeu meuq-ir ngae aqgeu paeq-aq guiqlanq za-eu geur nga laer noeq nar, arsaq saq ngae keuvle khoergar yaf-awr jawrduq maqpar ni yawmuir yaf-awr of-ir ngae dawq ngaeq yawmuiq-aer ghae naeq-ar nae guiqlanq bi guiqlanq laer. Aqyir deuq-anr guiqlanq laf nae maqjanr nya laer smrmawf dawqdaq jav-aer-awq Jarlif lafkhoer mawrlar nar, guiqlanq laf nae janr nya nga-iq nuijan-anr lafkhoer. Aqjox laf nae janr nga nar, Miqyaer-euq lafkhoer yaf lar ngae irkanr kurdav ircuf bidanr lawrbawq khar naeq maqngeur nar, pyurdamq damq naeq aqgeu jeq janr-euq maqkaq, haeq teu aqlaf nae janr nga ngeur ya. Maqngeur ma aqlaf nae mqjanr nya mawr-eu jeq mqjanr laf bae pyeuf tuq janr nae taer guiqlanq maqya nya nga-iq aqlaf tov lawrbawq maqngeur nga siq-awr. Miqyaer nuijan anr-eu lafkhoer, yawmuiq jeq mr-eu lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifnaeq ma laer nae nga. Teumirnae iqnan, Arsaq saqlar gar lof-aer aernaeq mawf mir-a lawr iqnan teupaq. Iqbax deuq-anr tiqkawv laer lar tov-awr nae ardov dov taef-aq, yawshuif jir lafkhoer Yurdav davlar-euq aer-eu teu-aq, Miqyaer nae mirtsaq khoertav aqdui tiqkhaeq tiqnyaf bijawr nae saeqbaw lof-aer aqdui yajawr-eu lawr khawf, Miqyaer anaeq-anr nae Miqyaer hawbir lofpir-eu yawsanr dir bipyeuf ma laer aernaeq mawf mir-a.